Nelitum Malong News 24x7 kelang arat do-an aphan sitame ingdeng 49 dak KYF mate Karbi Nimso Rong Aje akardom pajir-iklo, kardom. Lasi non abangke nelitum dak ateran tin sitame humri ponji, alanglitum kecheng pen kejut an dak kedo kethak pen chenglok alangtum kachepate dun ason ko-an doma lapen kachepate angbong pen son ko-ansi doma nelitum aterang tin sitame kahumri dam pedoi, lasi nanglitum nanglang dun-ik tha. 49 la Karbi Riso Nimso Rong Aje lo mate KYF, laso along nangli jongjong pen kopine prekjak ketheklong ason do ma nangli? Oh, la pining jitu laso KYF la jitu pining ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje bangso along keprekjak ke lalo, ilitum aningkanvangsi paprek ponji aphan abangsi klem ponbom, dam ponbom, laso apotsi pining abang keprekjak asonsi theklonglo, lapen langmesen ason theklonglo. Lasi. Tangte nangli jongjong pen kedamtang tong mechet ma mate pining asonsi pine bolo chet, pine paprek pon chet do ma? Oh, lalo, kedamtang abangke lason an avelo tame pining pen an abangke aningkanvang tame asonsi paprek ponji aphansi dolo mati. Lasi bangso kepaprek ponji aphan pote damtang abangke piningsi prek chet lasonsi thek ponlonglo. Choro lo. Dak nelitum kecheng ponsi ji mate dak henlo nelitum kecheng ponpo, lasi dak abangke Vothatlangso havar amei dak pensi nelitum alanglitum kecheng arni pen non pini an ke kejutlo, lasi alanglitum dak dotik an kopine siksak doma avema mate alanglitum son ko-ansi achepate dun ma lapen ko-ansi kelong dun ma nelitum dak ethe thengvet sitame alanglitum ahin pen nangkapathan nangpachini dunji aphansi choningri ponlo. Si nangli men chethan-ik tha ta neli. Kareng Teronpi, Amri Kises unit ahin pen. Nanglitum son ko-ansi kelong dun tanglo? Rong choi kevut pen ison anke ason la-an la-an pu nangthan thedet lang mati khobor arjulong det lang, sitame chepate dun ke rong choi kevut lapen ke osu kapadok lapen ke kacharhe lapen ke solo. Laso angbong pen nangtum son ko-ansi long dunji pu ning chethe-iklo? Ning kachethe ke neli ke nelo la-an amat longji ma pu abang lo ning chethe ke. To, choro lo. Te neli ke moneng un-e te hadi, neli ke nangchepate dunvek alang, aru ning arong nangpidunpik alang. Tangte nanglitum hadi kevang kecheng arni pen pini ke kejutlo, laso angbong pen pine kesiksak do ma nanglitum kedo kethak pen chenglok kecho kejun sitame? Thangthe ke, kecho kejun ta pakka. Lang me punoi, jat punoi hedi, pok me pok lang kangchir kalang-ik ave, jat ta siksak sining nangne pakka. Ke Larlin Senarpi. Ante nanglitum havar amei abangke? Ilitum ke Vothatlangso. Tangte nanglitum hedi dak kecheng arni pen non pini an kejutlo, laso angbong pen nangtum pine kesiksak do ma? Kasiksak do mane nelitum ladak hala kachinglu kachingthi adim abang asapso kasiksak do chet. Kasi. Tangte labangso aphuthak nangli council atum aphan kopine choningriji do-ik ma? Neli kachoningriji abang lapu helo, council kethe keding, rat chari asong atum aphan pusitame. La nelitum Vothatlangso a-zone along nelitum laso arlo punon sopinso punon arum hini do, laso arum along nelitum kachinglu chingthi bathroom pulo, laso abang nelitum kasiksak do. Lasi moning aningkan abang ke Golden Jubilee lo, ningkan 50 kechoklo, lasi moning aningkan abang ke nelitum mane hala arni ta batchetji pusi arjulong, lasi nelitum aphai pusitame kevangji ongchetji, lasi laso aphuthak abang ke jasemet pen nelitum aphan bonai piji aphansi neli ahin pen, ba nelitum Vothatlangso jutang amei pen choningri pado. Tangte nanglitum Vothatlangso zonal ahin pen son ko-ansi chepatedunlo lapen la kachepatedun long pen son ko-ansi nanglitum kelonglo non kedamtang an? Nelitum non kecheng pen pini an kejut arni lo, non a-result kepi angbong ke son phli longdun-iklo. Kopipiklo? Kechengsi quiz competition longlo, lata first si longdunlo, lapen klimsomar kekan atoi ni pen lata first si longlo, lapen karon kapathu abang second dunlo, lapen isi abang ke thai kiba bathili ke-ap, lata first si longdun-iklo. Choro lo. Tum konat pensi kevang ma lapen nanglitum ahavar amen chethan-ik tha ta? Choro lo, nanglitum Malong News pen ladak nelitum Biswanath ahavar pen kevang atum along nanglitum nangkahumri apot suri suri nanglitum aphan choro-iklo. Lasi neli men ke Moheswar Bey, lapen neli arpu ke ladak Biswanath alongri along amei hemphu. Tangte nanglitum kevang heloving, laso dak kevang ahut nanglitum kasiksak do-ik ma dak nangkapele an? Nelitum Biswanath ahavar pen kevang thang kasiksak ta ave, ladak central body atum nanglitum ahavar sai ni pi apot nelitum kevang kedam anta. Tangte dak kedo kethak abang nanglitum kedo kethak pen chenglok kecho kejun nanglitum kasiksak do ma laso angbong pen pini an kejutlo? Pini anlo ni throksi nipho dodet pen netum thang kasiksak ta longle. Ladak netum la central body pen ta kecho juna varsai nipi pen netum aphan ne kerap inut banghini do, lasi netum ladak siksak thai ave. Nanglitum son ko-ansi kachepatedunlo lapen laso angbong pen ko-ansi kelongdunlo nanglitum? Labang ke netum kachepatedun abang ke therak meme aka dokoklo. Netum kapachepatedun abang ke doijaplo sitame non an eson nat ta ke. Men chethan ik tha ta. Neli men Jirjar Singnar lapen nelitum ke Phuloni havar amei penlo. Nanglitum son ko-ansi chepatedun tanglo? Kachepatedun et la as per Central Committee a directive ateng nelitum chepatedun et la. Pen kelong non mat a result abang nelitum son thom et la. Kopi along ne longdun ke? Lun Sampung along pinso la ingdeng hini lo. Lapen te chesik sepin men lam kejai labang ke goal si kelong lo he, kechengsi anong elo. Lapen pirthak abang lale second. Ako la Ningve angbong nangklangji dolang, laso along akha dolang. Kopi alongsi nangtum ning chethedun dolo? Lun Sampung aklim osomar atum. O, mate la osomar atum lo. Lata kelongji akha do lapen te eson sonni mo jongsi result pilo pute nanglitum ta chinipo. Tangte nanglitum kedo kethak kasiksak do ma nanglitum? Kedo kethak ke aningkanvang ta kasiksak dolo. Seta laso kasiksak angbong seta methang akhei, methang ajutang, mate ha kecheng pen KCS amahang nangtheklo pen nangchepate bom angbomsi kesung keboi alam chetenedet pen methang jutang reng nangji pusi nelitum anta nangchepatedun lapen te labangso arong aje nangchepatedun ke nong-e long nangji pule nelitum nangchepatedun kali lake. Nong-e aphan chot pulote nong-e kelongle aningkan pen lo pulo tangte monit atum aning bopdetji, lasi nong-e aphan chot kali. Methang jutang jubat kerengver nangji pu amen pensi nelitum nangchepatedun lapen asitin havar ta lasonsi kachesiklo nelitum la havar amei atum an seta. Neli men Babu Rongpi, nelitum havar amei, Jirikindeng havar amei. Nangtum ke pini siksak do, nangtum pini an kejut kecheng pen kedo. Non amat ke pan kasiksak kachethek longle. Nangtum son ansi chepatedun tanglo? Nelitum kadokave son thomkep hisap chepatedunlo. Non amat ke sonni baksi emen chari longchot la.